Vaurawng dothlennak tlang kan auhnak in tuzan zong lunglawm tein kan in don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu, kan bia ai hrawmmi nan dihlak cungah lunglawmnak tampi kan nei. Tuzan hi kan caan tuzan kan caan hman dingmi hi atu lio Thantlang ah thil kan ton cuahmah mi thil cungcang pehtlai in hi kanmah Vaurawng team nih kan lungum bia kan langhternak zan a si i hika hin Thantlang lei in kan Pu Za Bik Bualteng nih a kan telpi. Cucun hika an Thantlang GCRO Thantlang hruainak i ṭuanvo neitu bik a simi kan kulat kan tlangval Ni Cung Lian zong nih a kan telpi. I cucun ramchung lei in kan pa le kan sawm hna i khakha line hi a ṭha lo le tu zong hi luh an van i tim cuahmah ko nain anmah kan hngahnak ah khan atu zong hi kan van tlai phahnak a si. Kha hngah kon ṭha ti lo line a ṭhat sisi le an van lut te lai a ṭhat lo sisi le zeiti awk a ṭha kanmah hika ah a ummi vial nih hin caan kha kan van hman te ko lai i hika ah Vaurawng zun thil tlang kan aunak zong tu tiang hi kan kal ceumau i thil zong hika hin minung tampi nih kan lungfahnak vialte kha a lakah kan canter lo i hriam le nam kan herh bikmi tulio dothlennak a herh cemmi thil ah khan an cang thluahmah i kan saduhthah kan chunmang hi a tling cuahmah i thazaang rak kan petu thazaang a chuahtu zaanghlei i cawitu hi dothlennak kan tei hrimhrim a hau kan hrial awk hrial awk ṭhalo kian awk ṭhalo doh awk ṭhalo tei awk ṭhalo mi ral kan doh pe si cu tiin thazaang a chuahmi nan dihlak cungah kan lawm tuk i update zong kha kan van tuah cuahmah i atu nihin chun zan hrawnghrang belte hi kan van i manh lo ngai kanmah cio zong kha le update kha lungning in kan van tuah khawh lomi te kha um lai i tlamtling deuh tu in ningazan special night ah khin hihi hi vialte tuzarh chung i kan kan hrelmi update kan tuah khawh lomi kan hrelmi um sual ummi kha tlamtling deuh in tlamtling lawlaw in tuah khawh kan van zuam te lai i cu caan karlak tu cu kan van i manh lo ngai caah khan rak ruat rak kan ruat thiam rih u law cucun thazaang chuah duhmi tangka thawh duhmi nan um si ah khan cun kan zeli kan kan van tial mi ah khan thawh khawh peng si ko khakha rak kan thazaang hlei ron cawi peng ko ti zong kha hramthok van chim ka van duh chih i si kan caan hman mi ah khan atu cu tuzan kan caan hman ding kan van kal colh cang ko lai i hika hin a hmasa bik ah kan pu Za Bik Bual te ka van sawm lai i ani hi Thantlang kokek hika America hin cauk zong a ṭial cucun khua tampi a ruat i kan ram kan miphun i sersiamnak hnga ding ah ti hin vision zong tampi a kan neih piaktu a si. Atu lio Thantlang ah kan peng kan tlang kan ti kan ram kan miphun nih a ton cuahmah mi cungah hin ruahmi khahmi dong tampi a neimi si i cauk pakhat zong a kan ṭial piak cuahmah i ti zong kan theih i amah nih cu kong hna cu a cher sin a van tenh te lai i atu cu Pu Za Bik Bual Teng nangmah nangmah nih na pumpak kongkau an thei lomi zong um lai i theih awk ṭha na timi tlawmpal zong van chim hmasa law cu pin ah cun na lung um bia kha van kan peh piak te ko ti kha ka van in sawm. Na aw, na aw ai mute. Oh, ṭha cang. Tuzan caan ah hika hin kan hawile nih nan tuahmi Vaurawng zunthli sinah biaruahnak caan ṭha ka neih caah tampi ka lawm ti kha ka van chim duh. I nan tuahmi hi a ṭha tuk hringhran i kan i lawm tuk ti kha kan rak zoh lengmang ve mi si ti kha hnu zongah hi hi mak loin ram a ṭhat tik hmanh ah peh zulh i ram chungah khan peh lengmang ding tiang zong khan cu hlan vialte kan hmuh theih ning le santlaih ning tu hnu zong santlaih te lai ning kong kan ruah khan ka van chim ta duh le Cu hramthawknak si selaw. Keimah cu Zabik Bual Teng ka si, Thantlang Thantlang kek kan ti la cu. E Thantlang ka si, Indianapolis a ummi ka si. Le kan hnulei cem ka tlun cu Thantlang khua ah Chin State Chin Pine in in Chin National Day an tuah kha. Mah ka khan seminar ni hnih chung peh ding si i seminar ah presentation tuah ding in an ka sawm caah ka va tlungmi si. Mah ka donghnak ka tlunmi si. Mah Chin National Day dih bak khan COVID kha ra colh le ka rak kir ceu ceu kha si. Le hika ka umnak sang ngai cang. Ka pa min Pu Hrang Herh si. Fawinak in ka theih ding mi ahcun Tin Hnen nau, Van Tha nu, nau kha ka si ti kha ka van chim duh. Le si tulio rambuai cu ti awk ṭhalo si ko. Mi vialte nih a celh kan celh lo. Kan thil tuahmi vialte kan thlah ta dih i cu drama cu kan zoh. Zeihmanh tuah awk si lo. I mah cu caah cun keimah zong ka thil dang ka tuahmi kha ka van mak ve le hi uknak chung hin sal tuah i kan tuahnak chung hin zeitindah kan chuah khawh hnga ti kha ka ruat i ca ka ṭial tuchun kha print ding ah kan ap dih cangmi si i tuhnu ni tlawmpal rak phan la le zong cu hika hin Varong group nih an kan thanh piak ṭhan te la. I mah cu chungah cun zeitindah mah ka ṭialnak a ruang cu zei ruangah dah hi Laimi tampi nih kan i fiang kho lo peng cu Kawlram level ma kan cawl la Chin level in ti zong kan lungfiang lo CDM in ma kan cawl la CDF ti zong kan lungfiang lo la zeitluk in dah hriam kan herh ti zong kan lungfiang lo la ma kha ka van tial duh mi si le a ca chuah ding ka tam deuh kan van chim te la i tutan ah Thantlang i hiti kan ton tikah hin ahohmanh nih celh awk ṭha lo. I kan hawile tampi nih caan ṭial zongah sui Thantlang chuah tak cang maw tiah khan a chuakmi pawl kha an hei ti ṭheo hna le hi zoh ah khin lung a zur tuk ngaihchia tuk hringhran. Thantlang khua hi nesat a si caah khin a biapi tukmi si. Cu Thantlang i Chin National Day a thaizing i presentation ka tuah hin sifah harsatnak chung an luatnak ding caah hin border trade kan luatnak ding lam um. Cu border trade cu Thantlang Saisih chuklam in maw khoika in maw Thantlang in a lan ding si ti kha ka rak ṭialmi si le ka chim duhmi cu Thantlang khua hi Laitlang ah biapi cemmi khua pakhat rak si. Cun biaknak lei zongah kan pale zong an tuanbia vialte kan thei ko. Mah cun atu ti ko rih selaw CDF camp zong cu Thantlang peng ah ummi si caah khan Thantlang khua le Thantlang peng hi cu a biapi tukmi si i cu bantuk ṭhiamṭhiam cun ralkap nih an ngiar bak in ngiarmi si. CDF camp an ngiar, Thantlang khua tlaih peng ding an ngiar, Hakha khua an khualipi an ngiar pengmi mah hna khan si hna i cu tikah hi tluk fak in na kan tuah tikah ngaih cu chia taktak i celh awk ṭha lo. Cu lakah cun kan nu le kan pa chuak kho lo taktak mi an chuah tikah hin ve lung a fak khun. Keimah zong ka pa hi a dam lo tuk i khual kal ngam bak lo mi si. Ti awk theih ti lo ah hlan lio tein Rakun ah man a kal lam tiah ṭha tein kan ti dih mi si nain ka khoi ka kal lo timi kha a celh ti awk ṭha lo cu te zei ti awk ṭha. Cucaah cun a chuak ve. Lamhla ka kal ahcun ka thi ko la cu te ti atu le bang cu cuai cuai pa hriangkhan ah cuai cuai pa nih hriangkhan ah kan thih tak an ti an kal cuahmah lio ah ka pa nih mak kha lamhla ka kal ahcun lampi pe ka thi ko la cu a ti mi bak kha si. An kong ruah tikah ngaihchia tuk hringhran. Thantlang khuapi kha ti van kangh ko mi kha khuaruahhar si. Cu lakah vei ah Saya Biak Kawl cu hero bak ah ka chiahmi si. Mah tluk i innkang mi a va zuan hnawh hna i an kahmi kha hero taktak i ka chiahmi si. Le atu ah World Baptist Alliance zong nih ca an ṭial ka kip nih amah tuhlamnak ah an ṭial i nai zong ah an van kan hawile nih an chim lengmang a thisen a kan aupiak i cuticun mi vialte a kan ṭhangphawktu si caah khan Kan thi tak hmanh si lo. Sullam nei taktak mi, nun man nei taktak a si ti kha ka van chim chih duh. Cu bantuk ṭhiamṭhiam cun Thantlang khua tu hi an chuak dih an ti nain a chuak lomi an um rih. Pu Lawm Bik zong chuak lo. Cun kan unau dang pawl zong kha Pathian nih a kan khamh hrimhrim la tiah zumh-ngamnak in a tangmi zong cu an um rih i chuak thlu lomi an um i anmah ca zong thla cam piak cio hna selaw ti kha ka van chim duh le mah hi lakah pakhat ten ka van duhmi zeidah si ti cun ralkap an sual ning cu kha atu vawlei cung ah sia biak ko a kutdong an cikmi nih khan zeitluk in thlah bia chim timi kha a lang ko mi kha si lai. Lungler sakhan khualeng um komi mah bawm ah cun kalmi nih cun Lungler khua chungah bom thlak ko cu. Zeitik paoh ah tlawmpal te buainak um paoh ahcun khuachungmi sinah kan harsatnak pek kha zeitluk in dah harsatnak an chuahpi khawh la ti kha a si ko. Ka cauk zong ka ṭial chih. Satan hmanh hi nak an sual ti hnga maw ti an ti ti zongah ka telh chih le mah tluk khan si. Tu hnu zongah harsatnak pek a kan timh ṭhiamṭhiam la. Cucaah cun mah cu chungah cun pakhat pahnih te kan chim chih ka duhmi zeidah si ti cun annih cu vanlawng an hmang. Vanlawng an hman tikah khan hawinak in an van cuan hleinak cu si. Sihmanhsehlaw an vanlawng hi vanlawng ṭha an nei lo i a tlangpi in Russia vanlawng tlawmpal le Tuluk vanlawng khan neihmi hna kan si la. Tuluk vanlawng hlanlio an neihmi pawl atu ah G4 Super Caleb an timi le bang kha cu pakhat hmanh zuang khomi um ti lo tiah research tuahtu nih ṭha tein an ṭialmi si. An neihmi tlawmpal lakah G7 le A5 hi tlawmpal kal khomi si. Sihmanhsehlaw anmah mah ah khan automatic direct direction finder timi ADF kha mah lawnglawng khan bunhmi si caah khan cunglei i thil dang he i kah ding maw cuti maw pakhat hmanh tuah khawhmi um lo. Cu cu lawng hmanh si loin ni khuachiat tikah zuang kho lo ti si khi khoika hmanh ah ṭha tein rian ṭuan kho lo ti si. Cucaah cun vanlawng hi an rak neih ko hna nain kan rak ṭih ngai le kan rak ṭih ding hna in rian rak ṭuan khawh lo ning kha fiang tein lang. Cun mah vanlawng i bom an thlak tawnmi tam deuh kha PL-5B timi zilo khan thlak tawnmi si le mah thlak khawhnak ding caah khin cunglei radar le tanglei cunglei nih radar nih ṭhat in zeihmanh tlai kho lo tanglei nih signal a piah khawh i connection an pehtlaih khawh lawng ah khan a khen khawh ti si le mah connection ka si tik hmanh ah nikhua ṭhat lio hmanh ah khan ṭha tein tuah khawh balmi si lo ti si. Cucaah cun a tlangpi ka van chim duhmi cu mah vanlawng kan ṭih ngaimi si vanlawng kahnak zong cun kan zuam piak lengmang le tlamtling deng cang la ti zumhnak ka nei. Nan cawk dih cang phanh kho rih lo bia tu kha ma si ma phan cang ma ka thei lo i nai khan hmang rih lo le ma ca khan phan rih lo sing ma ka hei ti bia i zei paoh si ah khi an tinhmi khan kheng kho lo zeitik hmanh an kheng kho bal lo i nai lungler zong cun ti ko si lo an auh hna lan ral le au man ti ko hna lo cu chim duhmi cu hi ma cu kong cu ka pakhar doctor khar ka chim le a ka timi cu ri kan don i tlengter kan simi khi bia ko la tlengtler cu khi kan si le kan hei dawh le tler ka tler ti le va nih le zu nih an ṭih dom le an zam tak le nain ahohmanh thah khawhmi le ti khawhmi cu nei lo mi ṭhih phaihnak cun ṭha ve ko la cu an vanlawng zong cu hei ka ti le aw si an vanlawng he ṭih kan rak ṭih ning tuk ṭih nung lo hi mi ṭhih phaihnak vei ah rit ṭih pungsan si ko hi a khen duhmi zong kheng kho lo ṭha te zong kal khomi zo cun hi ti voikhat mi nam ah khan a focus khawhmi kha a hme tuk ti mah cucu anmah nih zelo nih engineering pawl nih an chimmi ah khan mah kha sila an pa pawl an ṭha lo ngai cu lawng ma si lo hin a tam deuh an neihmi kha Tuluk vanlawng si ko mah vanlawng khi vanlawng thar an timi man kha engine nazi 300 in 350 a zuan ah khan engine thlen hau mah cu nazi 200 in 250 ka zuan a voi hnihnak thlen hau a voi khatnak a voi thumnak lo bang cu nazi 150 cu a zuan ah thlen hau ti si le mah tluk pawl khan si le aw kan ri kan rak ṭih tukmi hna tluk in an vanlawng hi ṭih rak nung tak lo hi te hihi ve rit ṭih pei mi ṭhih pheihnak pei si ko hi ti kha kan ruat ngai i nan the bantukin raltuk cu moral fighting kha tam deuh cu atu ka chung kah mi vialte khi herh lo tu mi vialte moral fighting lawng te si mi ṭhih pheihnak le ve lawng te kan si le An vanlawng zong a tlami tampi le cauk ka ṭial dih le mu ka van rel ti la lo. I ani le thla tiang in cu tikah cu vanlawng a tla ti vial tiang kha le vanlawng mawngtu zong hi an neimi tlawm tuk i vanlawng ṭha deuhmi mawng khomi lawng cun lo ti kha si la. Cucaah cun vanlawng kong kha kan ṭih cemmi tu lio ah tu hnu zong ah tlawmpal ah hin vanlawng nih a kan buai hnawh la ma ti kan phanmi zawn te kha mah zawn te kha van telh chih ka duh. Mah cu ka van peh chih duh duhmi pakhat te cu zeidah si ti cun khuachung kha te khan bom in an kah la le khangh khan i zuam peng dingmi kha an ti pengmi si tikah khan mah hi khamhnak ding ca hin Thantlang khuachung minung um sai ti lo ve, zeitin dang ah kan ruah hnga ti kha kan ceih tikah vei nih lu hmu yi tin pawl nih motor ambulance zong an nei cun ambulance a cunglei ceumi zong kha mah kha kan neih pahnih kan neih in ti a cunglei ceumi kha hmang hna sala khuachung an luh ahcun atu ah hin minung paral ṭha taktak volunteer minung pahra in ka sawm hna lai i lam nai cem ah lahva man um la maw, tlangrua man um la maw, lam nai cem um hna sala kha bantuk i thil biapi tukmi khamh ding tu nai in kangmi zong kha an khamh minung an chuah hna lo ahcun tam tuk kang la ti kha si rih ko. Cucaah cun kha bantuk a chuah hna i a tuah dingmi kha volunteer um khawh a si ahcun Pu Lawm Bik le Pu Ram Khar kha rak chawn hna selaw mah group an tuah an um lai an herhmi thilri vialte an datsi vialte an cawlcanghnak vialte mah vialte kha kan rin hna la ti kha mah kha ka chim ka duh le vei mah mah hna kha vei ah biapi in kan khua caah a kan khamhtu ding le nunnak pek na ṭuan ngammi an um khawh si ahcun ti kha mah kha kan ruahmi si i mah zawn ti kha van sawm chih kan duh hna i a rauh hlan ah Facebook zong ah thlah khawh kan van zuam la le a tlangpi cun an mit thit tukmi CNF camp Thantlang khua Hakha khua mah kha kha cancel peng kan timi sihmanhsehlaw vei ah kan zapi kan tho lai i kan tei hrimhrim hna la, a rauh hlan hrimhrim ah kan tei hna la ti kha kan zapi dir ko si. Tu chun ni ah kan zapi te kan dirnak ding caan kha atu caan bak hi si. Kan zapi te in dir hna selaw ṭangṭi hna sih, a rauh hlan ah kan tei ko hna la ti kha ka van chim duhmi si. Tampi ka lawm. Si kan i lawm. Pu Zabik Bualteng a si i annih hi ramleng Thlantlang kokek a ummi kan i bochanmi cauk zong ṭial in Chinmi Chin miphun ca vision tampi a kan neih piakmi a si i a cauk chuahmi zong cu caan remcang ah hika kanmah Vaurong hmang hin release nak le thanh theihternak zong kan tuahpiak te lai. Amah nih ai rem ai rem tikah le cungah kan i lawm tuk hi si. Hika hin Reverend Dr. Si Duh Kam zong nih aman kan telpi i a cungah kan i lawm. Le tuzan hi atu lio Thantlang dirhmun le sining nai zarh atu kan ton cuahmah mi le nai te i fak tuk i inn khang kan ton mi kan pastor tiang kha tikan thah kan tong i hi cungcang ah kan lungfahnak kan lung um bia chimphuannak kha si i khakha Vaurong nih khakha kan lung kan lung um bia kan langhternak khi a si i cu ban cu bantuk topic he cherhchan cun kan lung um bia kan van chim cio mi kha si le ka han kulat kha ka van pu ni kan tlangval mu ani cu ni cung lian kulat kan ti i tuan ka chim bantukin ka van sawm hmasa lai i a dih khawh in Reverend Dr. Sidu Kam kha ka van sawm te lai i cu dih cun kanmah Vaurong team lei kha kan van chim ve te lai i tu cu hika Thlantlang GTRO ti zong kha kan fiang a thei lomi kan um lai i nangmah na konglam le khan atu lio na tlaihmi rian le nan cawlcangh ning zong kha chim awk a ṭhami vial cu pinah na lung um bia tlawmpal man kan nangmah na a tawk fang te ti tiang kha man kan chim piak ve law tiah tlangval ni cung lian ka van in sawm. U Bawi, tampi kai lawm. Tu bantukin Vaurawng Tlang aunak ah Thantlang kan harsatnak kong he pehtlai in bia zeimawzat chim ding in caan na van kan pek ve ca tampi kai lawm. Keimah ka min cu Tan Zaw Let ka si. Kulet ti nan ka ka Lai min hi Mi Cung Lian ti a si. Le Global Thantlang Relief Organization kan ti le Global Thantlang Relief Organization ah hin US a um, Canada ai tel, Australia ai tel, Asia ah Japan ai tel, Korea ai tel, Singapore ai tel, Europe ah Norway, Denmark, New Zealand, Germany, England an i tel kan ti la cu vawlei cung kil ah kan um. Le tuni nizan tihni ah rak cangmi Thantlang kahdohnak ruangah inn 19 a ciam. Inn 19 a ciam le minung nunnak kan pastor pa nunnak zeimawzat zong a liam. A voikhatnak kahdohnak ah minung pali an thi. Hliamhma minung 10 leng nih an pu. Innlo paruk hrawng a rawk. Voihnihnak kahdohnak ah minung pahnih hrawng an thi. Inn pakhat a ciam. Inn thumli hrawng a rawk. Motor rawkmi a um. A voithumnak kahdohnak ah kan pastor nunnak a liam. Inn 19 a ciam. Thantlang fa a simi nih celh awk ṭha lo. Thantlang cu ka chuahnak si le ka ṭhannak si. Thantlang fa a simi paohpaoh nih zeitik hmanh in mah kha hmanthlak, mah kha video footage a langhlat i ummi kan rak zoh tikah kan nunnak nih zeitik hmanh in a celh lo, kan si a vang, kan mitthli a tla, zeitik hmanh in celh awk ṭha lo. Thantlang peng dihlak, Thantlang miupawi a ummi dihlak zakhat ah zakhat ti chan Thantlang an chuahtak. Anmah pumpak humhimnak hmailei caan zeimawzat ca ruah ah an i dor ta kha hopaoh nih a ṭha ko ti kha kan ruah viarmi a si caah strategically zong in mah khakha a ṭha ko timi kha zapi nih ruahmi a si caah Thantlang khua cu cuticun minung thong 12 leng khuasaknak a simi myo pakhat cu cuticun an zamtak viar. India a zammi an um. India le Thantlang karlak ah khuate kip ah a zammi an um. Khualhingtlang ah a zammi an um. Hakha ah a zammi an um. Cuticun Thantlang peng cu a ngan fak kan ti lai cuti. Natein nunnak hi vialte a liammi a lak si la lo. CNA, CDF kan nau le nih zakhat chungah zakhat nan phu an hlam la timi kha van chim ka duh. A lakkan nan nunnak a liam hrimhrim la lo, nan phu an in hlam hrimhrim hna la. Timi kha ka hin thihnak a tongmi chungkhar hna sinah siseh, hawikom dawt hna sinah siseh, mah kha kha van langhter ka duh. Na phu kan hlam hrimhrim la, na phu an hlam hrimhrim la, a lakkan na thi la lo timi te kha van chim ka duh. Mah cu khawh in cun ralzaam tuni ah nizan tihni nikum ah Thantlang ah nuam tein minung thong 12 hrawng nan rak lennak nan rak umnak tuni ah nan zapi tein minung thong 12 leng ralzaam dirhmun ah nan cang. Ralzaam ah nan um, kenkip lo ah ramtang ah nan it, bawk nan i sak. Ruahpi lak le thlichia lakah cuticun khua nan sa. Ei awk tirawl hmanh tlamtling in nan i hmuh la lo. Natein kan in philh hna lo. Kanmah GTR zong nih kan in philh hna lo. GTR cu Global Thantlang Relief Organization kan ti bantukin vawlei 24 ah kan tling. Vawlei 24 nih nan harsatnak kan theih. Zakhat chungah zakhat a rannak in kanmah zong kan i zuam cuahmah liopi a si. Zeitindah kan in zuan hnawh khawh hna la kan si khawh tawk cio in zeitindah nan ngaihchiatnak kan in hrawmpi khawh hna la zeitindah nan harsatnak kan in hrawmpi khawh hna la zeitindah nan budenh cu kan i denh khawh ve la timi ah kan si khawh tawk in kan zuam cuahmah lio. A si khawh chung a rannak in nan harsatnak kan si khawh tawk cio in bawm kho ding in kan in zuampiak cuahmah lio hna an si. Nan tha rak chia hrimhrim hlah u. Atu cu kan nganfah lio si sihmanhsehlaw caan rau lo ah teinak kan hmuh hrimhrim la. Caan rau lo ah Thantlang cu kan lak hrimhrim ṭhan la. Caan rau lo ah Thantlang cu kanmah mipi nih control mi nemi ah ai cang la timi te kha thapeknak van chim ka duh. Mah cu khawh cun a dih tik zongah teinak kan hmuh tik zongah nan inn lo a rawkmi inn lo 30 dengmang a rawk cang. Inn lo 30 dengmang a rawkmi zong siseh hi hnu zongah zeimawzat a rawk ṭhan rih ko lai zakhat chungah zakhat angmah an khan ngam. Sihmanhsehlaw kha vialte zong kha ram teinak kan hmuh tikah kan i bawm viar la, kan fimthiamnak zong in siseh, ngeihchiah chawva zong in siseh, kan thinlung zong in siseh, kan sining dihlak in kan i bawm ṭhan vial lai le hi nak ṭha deuh in Thantlang cu kan ser ṭhan hrimhrim lai timi kha van chim ka duh. Cucaah cun atu lio cu a nganfah lio si caah zaangfahnak tein van i intuar rih ko, na lungsau rih ko, caan rau lo ah teinak kan hmuh hrimhrim ko la timi te kha thapeknak van chim ka duh. Tampi kai lawm u bawi nangmah sinah caan kan pek ṭhan. Si ka kan i lawm. Si Thlantlang atu lio kan dirhmun taktak ruah hin cun thinlung nih a cel lo. Mitthli he khua hi ruah cio, khua hi cuanh cio, ruah cio a si. Ka kulat ani hi engineer a ṭuanmi si i khua le ram caah Chin Relief Organization zong ah khin atu an ṭuanvo nganpi a kan lak piaktu a si i khua le ram sersiamnak caah vision tampi a kan neih piaktu a si i atu bantuk Thlantlang khua dirhmun a phak tikah khin a lungfahnak taktak he bia a man kan chimh ruahmi cu thazaang tampi a kan pek a cungah kan i lawm tuk ti kha van chim ka van duh. I atu hi hika hin Reverend Dr. Si Duh Kam ka van sawm lai i amah nih lung um bia van kan chim ve selaw cun thlacamnak zong van kan neih piak chih selaw ti zong kha kan kan van sawm chih duh i mah nih amah kut ah caan kan van pek lai i a rem rem ti ning in caan zong kan van limit tuk tuk lem lai lo le amah kut ah caan kan van pek. Reverend Dr. Sidu Kam kan na lung um bia kan chim ding na kan kan van sawm. Si tuzan ah Vaurawng kan pale hna nih atu bantukin Lairam lei ah kan tonmi thil, kan ruah ngam lomi thil, mitthli he kan cuanhmi thil kongah biachim dingin nan ka sawm ve caah kai lawm tuk. Tuzaan hi Pathian thangṭhatnak zan nithum zan pumhnak kan nei le cu hnu ah cun tlai deuh ka van i tel i atu bantuk thil si lo ahcun tuzaan hi mui ka van langh hnga lo. Zeicahtiah kan khua kan ram ah Thlantlang khua ah hi dirhmun kan phanh i ngaihchiat mittlaknak kan tonmi kong hi mui tal van a langh ning ti kha ka van duh caah ka van tu bantukin ka van i tel ve nak si. A taktak ahcun hi thil a can tikah khi catial zong ka ngamh lo. Zeicahtiah cun ngaihchiami hna thinlung kha kan hliam chin sual hna lai ti zong ka phang. Cucun teinak hmuh ai timmi hna zong kha hnu ah kan pilter sual hna lai ti zong ka phang fawn. Le cucaah cun thil tampi kha kan zoh cio tikah biachim holh rel hmanh zong kha khi vai zeihme kan chim la ti ding khin a um. Le sihmanhsehlaw tuzaan ah chim ka duhmi cu Thlantlang hi kan khuapi si. Thlantlang hi kan ṭhutdirnak cio thazaang a baat caan zongah kan i dinhnak cucun kan i lawmhnak hmun a si. Biaknak rianṭuantu kan ca hna le bang ahcun hlan deuh i kan no deuh lio i Bible conference hna kan rak tuah lio te hna Thlantlang khua kan tlonlen caan le hnu ah ramdang kan um hnu zong kan hong tlun caan ah si khuanu khuapa hna zong nih kan cungah dawtnak nan ngei i kan santlaih lo bu ah thadam zaangdam te nan sinah kan ṭhu dir tawn i cuka hmun hma kha atu bantuk dirhmun a phanh hi cu si kan tuar kho bak lo ka tuar kho bak lo. Zeitluk in dah khi Thlantlang hna Hakha hna a ṭhancho timi kan hmuh ahhin te hi tluk a ṭhanchomi kan hmuh ahhin kan thanuam taktak. Kei nih cun Pathian hi ka thangṭhat peng. Ramdang ah zeimawzat kan kal. Pathian nih a kan dawt thluachuah tampi a kan pek. Kan fala nau le hna nih Lairam an dawt. Lairam nu le pa an daw an in dawt hna. Inn le lo zong na sak piak hna cheu. Khuasak tuntuknak kong tiang zeizong te kha kan fale nih khan nu le pa u le nau kha si kho chungin khi zanriah ti rawl hrawm ṭi in thinlung an nei i hi bantukin Thlantlang hna kha hna a hong ṭhan i atu ahcun Thlantlang hna hi a hong ṭhan tuk tikah a hlan i kan rak hmuh hmasa deuh te ko sala khuapi sika zong kan hmuh i a hnu deuh hong ṭhat deuh zong kan hmuh i atu i khi Lahva tiangin khi vei ah Thlantlang khua vialte inn lo a khah dih i minung thonghra lengpi khuasa ṭhu dir nan umnak khua hna hong si cu keimah zong thongkhat le thonghnih le kum 19 ah ka rak tlun lio khan Thangzang tiang TABC khawmpi ah khan ka zawh ve tikah khi a lu a taw in Thlantlang khua cu ka cul dih ve tikah ka hmuh tikah ka vai lawmh khawh ning aw hi tluk in Thlantlang khua hna hi tluk a ṭhancho hi ka ti ka ruahnak leng tuk a ṭhancho tikah Thlantlang khuami dihlak cungah kai lawmhnak a si pinah ramdang a ummi fanau le vialte cungah khan kai lawm tuk i Pathian a ṭha tuk ka ti cu vialte kai lawmhnak cu Pathian thawng a si ka ti caah khan kai lawm tuk i Pathian hi ka thinlung tein lawmhnak ka chim peng. I tutan ah hi bantukin kang uhnak ralhrang ruangah kan ton tikah cun khi thinlung a fak tuk. Zeicahtiah cun a liamcia kum 60 chung vialte hi tluk i harnak kan tuar i sifak tuk a kan chiah i Pathian nih thluachuah a kan pek i kan ṭha ve cang la van ti lio hi dirhmun kan phanh hnu ah khi sertu si lo a rawktu i hi bantukin ralhrang pawl an can ṭhanmi kha vai ah tuar a har tuk tuar a har tuk ka tuar kho bak lo. Cucun kan rianṭuanpi hawi pastor biakawlh hna a nunnak hi tiang tiang an van lak i thih cu thih phung a si ti awk ding khi si sihmanhsehlaw a thih ning a fak tuk a thih ning a fak tuk le kha ca atu a thih hnu zongah chungkhar a nu farual sining fa pahnih a neihmi te he an nu zong nau pawi lio si zeitik ah dah nau kan neih la ti i ngaih tuk lio ah hi dirhmun chungkhar an phanh cu a tuar in ka tuar kho lo ka li hna leng pah ka um ah hin zeitin hme aw hi thil a can khawh ti khan ka ruat i cucu nan dihlak cungah ka ngaihchiatnak kha ka van chim duhmi si. Thlantlang khua cu mi tampi kha ti khan kan hong tlun tik zongah kha ti khin mi tampi lakphak ti dawr ah kan hmuh hna khualak ah kan hmuh hna he a nuam ve hrimhrim ko ti thanuam tuk in khoika kan umnak paoh in thinlung in kan chawnh pengmi khua kha atu ah a ṭhin bak in a ṭhing i ngaktu um lo dirhmun a hong phanh hrimhrim tikah cun vokte lawng hna i chawh van hmuh tikah cun thinlung a kuai man dih. Cucaah hi kong van chim ahcun thinlung khi hnu ah a tolh ding phun a um i sihmanhsehlaw vai ah kan saduhthah le kan duhmi lei kap ah khan thinlung kan pek ve lo ahcun hi bantuk harnak kan tong le hi bantuk in ngaihchiatnak kan tong le ti i thinlung kan put i kan thinlung hnulei tolhnak i kan hman sual ahcun ralhrang pawl lawmhnak tu kha a si ding a si caah hi ngaihchiatnak cu zeiti si hmanh ah Pathian kut ah kan pek phot ko lai. Pathian sertu Pathian a um caah hihi kan donghnak si hrimhrim lai lo ti zong kha Pathian bochannak ka ngei. Le cucaah teinak hi kan hmuh dingmi kha ho paoh nih hin harnak a tuar i thi lonak a tuarmi chungkhar zong nih hihi cu kan donghnak si hlah seh, kan miphun donghnak cu si hrim hlah seh, Thlantlang khuami vialte kan donghnak cu si hlah seh, hi pin lei ah hin a nuammi khua le ram ah hinak ṭha in ai ser caan um la timi ruahchannak kha ngei ṭi hna usih cu nih cun vai ah teinak kha a kan pek ding a si. Thachiatnak le ngaihchiatnak in kan nunnak kha si kan zelhter peng ahcun hnu ah kan pil lai, kan ral a chia lai i cuticun ralhrang pawl nih minung nunnak kong zeihmanh a rel lomi pawl, minung a sinak kong, Pathian sermi fanu fapa kan sinak kong zeihmanh thei ve lomi pawl hna nih an lor chinnak zong a si lai caah khan hi vialte zong kha ngaihchiatnak zong a si ah hmailei kan kal dingmi kong tiang in a lamkip in khati kha van tuak ton chih in teinak kan hmuhnak ding tu ah khan kan dihlak tein i mer selaw ti kha sawm kan duhmi hna si. Le cucaah cun meithal ai tlaih i kan ram caah rian a ṭuanmi kan fale vialte zong kha hnu le pil hrimhrim hlah u. Zeicahtiah minung hi aw thinlung kan pil ahcun kan ngamh ti lomi thil khi cu tuah khawhmi zeihmanh um lo. Le kha caah khan minung nih cun ralring te tu in fimnak zong hman ve a hau i khi zeipaoh kan tuah khawh ve ko lai Pathian thawngin tiin Pathian bochan bu tein ralṭha tein khati khan si teinak hmu dingin ral zong cu doh a hauhnak si. Joshua sinah fiang tein a chim ko. Pathian nih cun na keza nih a lap lamhmi paoh cu na ram a si lai ti tiang a rak ti i a ngaingai lo ahcun nihin ahcun Thlantlang hna cu Lairam hna Chinram hna cu kan ram cia te si ko e. Mi mi ralhrang hna nih miphun dang hna nih an hon hi bantuk a kan tuahmi kha cu khi hnu kan pil tak awk cu ṭha lo i kan keza nih a panh khawh ve mi hmun hi kan ram a si lai tiin hmailei ahcun kei le bang nih cun ka ti bai ah Laitlang hi kilven khawh ding kha ramdang a ummi zong nih thazaang kan chuah cio i atu bantukin si kan pa le kan ti ko hna lai, kan fanau le ti zong kan ti ṭhiamṭhiam hna lai. Mi zei paoh kan miphun caah rianṭuanmi vialte nih hi bantuk in kan sawmmi le zeitindah biaknak lei zong ah CBC USA si zongah cucun vawleicung Chin Khrihfabu vialte le vawleicung i ramdang khuasami Chinmi vialte zong nih zeitluk in dah kan ṭan a herh. Tu bantuk lio caan hi caan ṭha si, Pathian a kan pekmi si. Hihi kanmah tein kan hawl khawhmi caan a si lo. Harnak in mitthli in hi bantukin Pathian nih caan ṭha kan pekmi si ko tiin ṭangṭi hna selaw khuadang ramdang i ummi cio zong nih khan kan miphun ah pakhat kan sinak kha thinlung pu ṭi usih. Pathian Jesuh Khrih a zummi lawngte kan si caah kha vialte zong kha Jesuh Khrih ah thinlung kha fun usih. Cucun atu ahcun kanmah hi bantukin chaklei nichuahlei Chinram ah a ummi pawl lungrethei tuk kan um lio caan ah nitlaklei Mizoram ah kan Lairam ah Chinram kan ti ko lai ai khat ko. Kha vialte zong nih a kan bawmh hna i nihin ni Thlantlang khuapi i harnak tuar in ngaihchia mitthli tlami hna zong kha an rak don len ko hna i an rak conglawmh ko hna i an dawtnak a ṭha bik an langhter ko hna i cucaah hi bantuk lio caan hi Pathian nih hin kan miphun a serka in a rak hngalh viar cang i hitin thil a can zongah pakhat le pakhat ai bawmchan kho dingin a kan timhtuahmi vialte hna zong kha Pathian Bawipa thawng a si tiin ruat ṭi hna selaw hi pin lei zongah si thlanglei nitlaklei i a ummi vialte hna kan miphun hawi vialte Mizoram i kan miphun hawi vialte hna khaka lei ah kan dawtmi hna an hong zam tik zongah nan dawt hna i kan lawm tuk i hi pin lei zongah nan dawtnak cu a sunglawi chin chin ding a si, kan dawt piak ko hna u. Cuti ṭhiamṭhiam in dawtnak nih a zawh lo i nichuah lei ah hi dirhmun in ngaihchiat mitlaknak nih a kan zelh peng ding ahcun nan celh hlei cio lai lo. Thisen khat kan si, miphun khat kan si, Pathian zumtu kan si viar. Cucaah cun hmailei ahcun Pathian nih teinak kan pek ko lai. Kan Chinram hi cu Pathian thawng in kan kilven khawh ko lai. Si kho ding hrimhrim in kan fanau le vialte i zuam u law, hnu lei pil hlah u law, meithal nan tlaih bu in Bawipa sinah thla cam u. Bawipa nan van tlaih bak kha Bawipa ti ko u. Cuti bu cun Joshua le ralkap pawl zong nih kha bantukin Pathian he ral an do i Pathian nih a theihpimi hna cu an lam awng thluahmah ko. Kha bantukin hlawhhlang nu timi harap hmanh nih khan Pathian minung cu a theih ve hna caah ṭanh ve ko hna i cuticun mi santlai taktak ah ai chuah bantuk khan mi zei paoh zong hi santlai lo te ka si kei cu ti zong kha ruah ding a si lo. Pathian thawng in mi zei paoh hi mi santlai ka si, kan miphun caah santlai kho kan si ti ruat a si lo. Ramdang i ummi vialte zong nih hin ti voi ah a neimi lawng cu kan ti lo hi, a neimi cu chim hau lo bak. Chawva suingun Pathian thluachuah tampi a hmumi hna caah cun chim hau lo, tampi chuah a zuam law sifak santlai lo te si hmanh ning law hi bantuk i ka miphun kan hawile hna thihnak tiang an tuar i kang uhnak tiang ralhrang ruangah an tonmi thil ah hin cun ka um sawh awk a si lo. Ka ṭan ṭhathnemnak ka neih khawh ve nakhnga dingah kai zuam ve hrimhrim hau tiin thazaang rak chuah cio ko law aho paoh dir ti usila hi bantuk in kan Chinram ah harnak pek in thihnak tiang kang uhnak tiang a chuahtertu ralhrang hi cu Pathian thawng in kan tei ko hna lai. Cucaah kan mitthli hnawttu hi hmailei i kan ruahchannak tu in siselaw atu bantuk i kang uhnak a tongmi le thihlohnak a tongmi vialte hna le umnak hmunhma nei loin mah inn lo mah ṭha te ah ṭha te ṭhu dir khuasa cio komi hna zong umnak hmun nei loin ramtang le khati mi kawmtang hna zong ah riah le hiti harsa tuk i a vakvai cuahmah mi hna zong nih nan i ruahchannak hi kan Pathian ah si ko seh. Kan Pathian ah si ahcun a harmi thil hi tei khawhnak Bawipa nih a kan pek ko lai caah hmailei kan ram hi a ceunak in thluachuah a kan pek ṭhan ko lai, teinak kan pek ṭhan ko lai ti kha vailamtah tung kha kan a putmi tu si ko seh. A harmi hi kan put ko lai i cucu kan khamhnak ding, kan teinak ding si lai. Paul nih nihin hi kan khamhnak ni a si a ti bantuk kha vailamtah tung a tlaih bu in ral meithal a pumi hna nih vailamtah tung ka pu ti na ruat ko u. Cucun harsatnak kan tonmi vialte hi Bawipa vailamtah ka tung ka pu ti na ruat ko hna selaw teinak tu Pathian nih hin kan pe ko seh ti kha chim ka duh i kan i ngaihchiatpi hna. A lang in kan rak ṭap hram ve, kan mitthli rak tla ve. Cucun zeitindah khi miphun dang ram hruaitu hna sinah kan konglam hna zong kan phozar khawh deuh lai i zeitindah zeiti maw tal in kan ram caah khi thil ṭha um el hnga maw ti zong cu ho paoh nih kan ruah ciomi si. Nan caah thla kan cam ko, kan miphun caah thla kan cam ko, kan dihlak hmunkhat te ah Bawipa hmai tu kun ṭi selaw hi harnak hi tei ṭi ko hna seh. Teinak cu Bawipa kut chung a um. Teinak kan hmu ko lai. Kan ngaihchiatnak vialte cu lawmhnak nih a thlen caan um lai i dinnak le Bawipa zalonnak le daihnak, dawtnak hna kan ram i a tlun tik khi zeitluk in dah a nuamh te lai timi tu nih khin kan thinlung hi uk selaw cuticun Pathian tu nih a thlarau thiang in lam kan hruai cio ko seh ti kha chim ka duh i lunglawmhnak tampi ka ngei le thla ka van cam ko lai. A kan dawtu kan Pathian, Bawipa nangmah nih na sermi minung lakah Bawipa kannih Chin miphun zong miphun phunkhat ah na kan ser ve i Bawipa kan Pathian kannih cu mitlawm kan si. Bawipa miphun dang hna lakah kan Pathian Bawipa harnak kan tuar caan zong tampi a um. Kum tampi hremnak zong kan tuar i nehsawh thlanglamhnak zong kan tuar ko. Cu bantuk lio caan ah dawtu Pathian nangmah nih lam na kan serpiak i nihin ni ahcun vulei cung ram dangdang ram ṭha ram rum hna zongah na kan phanhter. Bawipa kan Pathian khoika hmun kan umnak paoh in Bawipa nangmah mi kan si ti kan ruat. Nangmah nih Bawipa kan Pathian hmunhma ṭha le ram ṭha le kan Pathian minung nunnak tlam a tling deuhmi hmun ah na kan phanhpi tiin kan ruat i nihin tiang dawtu Pathian kan chuahnak kan semnak kan Chinram zong hi kan philh bal lo i kan Pathian Bawipa cu ca zeitindah ṭhathnemnak kan neih khawh lai i Chinram ah khuasa ṭhu dirmi vialte hna kan miphun hawi hna kan nu kan pa kan u kan nau chungkhat khuami vantlang vialte hna he zong hin zeitindah thaithawh zanriah kan hrawm ṭi khawh lai tiah Bawipa kan Pathian ramdang a ummi fanau le vialte hna zong nih kan ruat i hiti tein nihin tiang kum hi zat kan kalmi chungah Bawipa kan Pathian kan Lairam te cu dawtu Pathian philh hngin loin nu le pa chung le khat he ti le rawl te thaithawh zanriah te a lang in na kan hrawm ṭi ter ca hin thluachuah na kan pek ca hin kan lawm tuk in na min thiang kan thangṭhat. Bawipa fanau le vialte hna nih miphun dawtnak na pek hna i khua le ram ser duhnak an neih tikah kan Chinram zong inn lo ṭha ṭha an sak hna i kan Pathian Bawipa mincimh le leiminhnak hna nih Bawipa kan Pathian kan khua kan ram kan khuapi hna rawk in Bawipa harnak a tlun lio zongah kum li nga dawtu Pathian kan khua kan ram cu dawh tuk in na ser ko. Bawipa atu bantukin dawtu Pathian ralhrang ruangah kan Pathian kan uhnak kan Pathian Bawipa zen le kuan ruangah thihnak Bawipa kan Pathian kan rianṭuanpi hawi hna thihnak tiang Bawipa kan phanh tikah kan lung a fak tuk i dawtu Pathian mikip sinah hi kong hi Bawipa chim cio a si. Kan Pathian Bawipa nangmah nih hi kong vialte ah dawtu Pathian cu hlan zong ah harnak kan ton tikah Bawipa teinak hmu dingin a ram kip in hmun kip ka kip in dawtu Pathian thinlung na kan pek i kutsi in na kan ṭanter bantukin atu bantukin kan Chinram ah nangmah daihnak zalonnak kan Pathian na pennak a kauh khawhnak hnga dingah dawtu Pathian rian ṭuan hau in kan Pathian kan fanau le hna nih meithal hna zong tlai in kan Pathian Bawipa kan ram zalonnak le nangmah dinnak a len khawhnak hnga le daihnak a len khawhnak dingah Bawipa rian kan ṭuan hna i ral kan doh lio ah kan Pathian nangmah lo in cun dawtu Pathian zeihmanh kan tuah kho lai lo. Pathian Bawipa nangmah kan sawm. Pathian Bawipa nangmah nih kan fanau le vialte meithal an tlaih lio ah vailamtah ka pu ti in i ruat hna seh. Kan Pathian Bawipa kan ram teinak ding a si ti khan ruat hna seh law cuticun nangmah ṭhawnnak tu la hna seh law cuti ṭhiamṭhiam in dawtu Pathian ngaihchiatnak a tuar i inn lo vialte kangmi vialte hna zong nih dawtu Pathian hi dirhmun cu vawlei a si caah tong ko hmanh a si lo hi nak ṭha deuh in Pathian nangmah nih Bawipa na kan sersiam te ko lai timi ruahchannak zong pe hna lo. Kan Pathian Bawipa taktak zong in Thlantlang khuapi hna tu ah kan Pathian Bawipa mi nih hngah ngam lo tiangin Bawipa kan Pathian um hmanh selaw kan Pathian Bawipa inn lo na pekmi vialte hna zong hngah ṭhan caan um lai. Jerusalem zong dawtu Pathian voi tam a rawk bal ko. Kan Pathian Bawipa nangmah nih na dawtmi hna fanau le hna cu na serpiak ṭhan hna i kan Pathian Bawipa ram le miphun cu Bawipa na pek ṭhan hna nihin zongah Israel ram hna zong Bawipa kan Pathian mah tein ram nei tiang na ser ko hna. Minung ruah phak lo lawng te kha Bawipa nangmah nih cun na tuah i Bawipa kan Pathian na dawtmi miphun cungah nai phuan bantuk hin Bawipa kan Pathian kan miphun zongah hin nai phuang ve lai i cuticun dawtu Pathian kan ram zong na kan serpiak ko lai timi ruahchannak hi dawtu Pathian kan unak a tongmi vialte nih thihnak fak tuk a tuar i chungkhar mitthli a tlami hna nih kan Pathian Bawipa umnak hmun rep ngei loin kan Pathian Bawipa ruahsur le nilin salak ah khua sa i ihnak hmun rep ngei lomi vialte hna zong nih kan ruahchannak Bawipa na si kha kan hngalh cio i nangmah thinlung kan fun ṭi i cuticun dawtu Pathian kan ram te hi kan ser ṭhan khawhnak lai kan Pathian Bawipa nangmah sinah thla kan cam i Bawipa nangmah nih Thlarau Thiang in lam kan hruai ko tiah na sinah Bawipa bawmhnak kan hal ko. Tuzan ah dawtu Pathian na fale hna nih atu bantukin Bawipa kan miphun le kan ram kongah kan fanau le hna pa le rual hna nih tlang an aumi vialte zong hi Bawipa kan Pathian nangmah awka hmang ko hna. Kan Pathian Bawipa mikip nih an fian cio i hiti hin dawtu Pathian kan ram caah thil tampi an ṭuan khawh i kan ṭuan khawhnak lai Bawipa a lamkip i rianṭuantu mi vialte zong kan hmang law hi lio caan ah dawtu Pathian kanmah pumpak nih Bawipa kan Pathian min ṭhatnak ngeih kha i tim loin kan Pathian Bawipa kan miphun tu min ṭhatnak kan pek khawh i kan Pathian Bawipa nangmah tu kha pakhatnak ah kan i chiah khawhnak hnga Bawipa hi bantukin kan ram ca rian kan ṭuan lio ah Bawipa pakhat le pakhat dawtnak ngei cio in holh le peng le kan Pathian Bawipa hmunhma nih hong kan ṭhen hram hlah seh. Bawipa nangmah lungkhat thinkhat in Bawipa hi bantuk ralhrang hna hi kan tei khawhnak lai Thlarau Thiang kan umpi law thluachuah vanluhnak kan miphun hi kan pe ko tiah Khamhtu Jesuh Khrih min na sinah zaangfah hal in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kai lawm tuk. Kan i lawm tuk hringhran. Bia ṭha ṭha a kan chimh, a kan ruah, a kan cah pinah thlacamnak zong a van kan neih piak i Reverend Dr. C Duh Kam cungah kan i lawm tuk hringhran. Annih hi khua le ram a daw taktakmi, miphun a daw taktakmi a si i hika America CBC USA timi miphun huap in a kan tlai dihtu a dir khawhnak hnga ding ah hin amah pumpak a nunnak a caan a sining zeizong te tampi pek in zaanghlei kan cawipiaktu thazaang tampi a kan chuahpiaktu a si i miphun caah tuanbia tampi tuanbia sunglawi kan ṭialpiaktu zong a si ti hi zapi kan van theih awkah van chim hlei zong ka van duh ngai. A cung kan lawm tuk hringhran i caan karlak te ai ka hin kan nih Vaurawng tlang kan au pah ah hin tangka na van thawhmi te kha kan van hmuh pah lengmang i cheukhat kha nan min hi UN min ti bantuk min dang nan kan kuat zele cucu nan min tak kha ka dang a si. Cucun message na kan kuatnak zong kha cheukhat nih Facebook page ah message ah nan tial. Cucun cheukhat private message nan tial, cheukhat nih keimah personal message nan tial, cun zele message nan tial kha kha zoh cawk man lo pa zoh cawk bak a si lo kha kha le pe ton awk aman tha ti lo ngai ka ca aman har ngai ngai le kanmah zong hi Australia ummi hna kan si, Canada ummi hna kan si, state dangdang ummi kan si tikah hmun khat rian tuan awk kan i bawmh awk kha an tha ṭung lo le van tawlrel le van buai thlak ngai le cucaah cun kan kan ruah thiam deuh zong ka hau i atu hi ti i Zelia khen a si khawh Zelia kan kuami paohpaoh nih cun Zelia nan kan kuatnak phone number ah khan text message in kan kuat colh ṭhan u law cu ahcun na umnak na khua nangmah na min na min zapi in theihnak na min le cucun Laili na khua min cun a si ko atu na umnak state zong kha va kan tial piak lo te khan kan zoh khawh kan zoh chih khawh colh. Cheukhat cu kanmah Varong page i hna khan nan tial mi kha cu kan hmu kho ti lo. Kan kuat hi ti nan tial ni kan hmuh dah ti lo cun mah kha ki a khur chungah va kawl ta khi a hau i kha kha kawlnak caan kha kan han hong har ngai cang. Le cucaah cun update van tuah zong kha van tuah tuah awk kha van i harh ngai. Le atu nai i zili a hong lutmi kha Cung Thawng ka hin Cung Thawng min in thongkhat a van lut i kha kha ka van ka van hmu kho rih lo i kha kha text message cucun Sui Thawng min in thongkhat zanga a rak lut i khakha tunai a van lut mi nan si nan cung kan lawm tuk le khakha ninga zan ah khin special night a si i khi zan ah khin tlamtling deuh in hi langhter khawh dih kan van i zuam ti lai. Tu ni zan thawng hrang in a rak lut mi pawl kha ka ti van peh ton kan hau caah khan kan hrelh mi zong si ah kan van kan van thanh thiam lo mi min le khua te hna ai luai mi sual mi um zong si si le rak kan ruat thiam rih u law. Friday night khi special night kan ti i khi zan khi sunglawi ngai in hika miphun a ram cai nunnak a pemi hna upatnak le sunlawihnak le ka bantuk program zong kha kan neih chih khi kan thantar salute tuahnak program le muko tumnak zong kha kan nei te lai i cucun bia he hla he sunglawi ngai caan kan hman zan ah khin tlamtling zong zong thanh chih khawh kan man zuam te lai ti kha caan karlak ah ka man tanh ta duh i cucun hika ah kan dothlennak teinak hmuh khawhnak hnga dingah chawva in kai tel ve hrimhrim a hau ti zaang hlei cawimi nan um na duh rih mi nan mah khan cun ziri number kan man tar mi ah khan rak kan tial rak kan kua peng ko u le rak kan kua cuahmah rih ko u khakha a herh cuahmah rih ko a herh chin lengmang tu ah hin a herh ning hmual a fak chin lengmang. Cucaah cun tang ko hna usih ti kha van chim cang ka van tan ka van duh ta i kanmah Vaurawng lei in zong hin tuzan kanmah Vaurawng nih i kan lung um bia kan langhternak khi a si i cu ahcun hika kan pa le kan hika kan bochan mi hna ṭuanvo nei deuh mi hna kan van i sawm mi hna kha a si i atu hika Pu Nan Uk Cung Vaurawng team ah hika an a kan hruaitu pakhat a si ve mi Pu Nan Uk Cung ka van sawm lai nangmah nih na lung um bia ka van kan chim ve la tiah ka van sawm. E kha siseh Hluan pupa kai lawm. Tuzaan hi thinlung mitthli a tla i biachim zong hi a har ngaingai. I kei hna cu biachim hi kai harh caah khan vei ah a kan zohtu zong nih ruah zia kha rak kan thiam u law. Zeicah ti si ahcun atu kan chim lengmang bantukin Thantlang ah nunnak tiang a liam i inn le lo tampi a ciam tikah vawlei khuaza ummi kan miphun dihlak kan ngaihchia kan thinlung mitthli a tla. Sihmanhsehlaw atu ah inn le lo cu kaang hmanhsehlaw vawlei khuaza ram kip i ummi Thantlang kan miphun dihlak kan thinlung ah a kaang neih lo ti kha van chim ka duh i cun cu lawng hmanh si loin kan pastor Cung Biak Hum ka naupa na thih ning a fak tuk nain na thih a sunglawi tuk ti kha kan van chim ka duh. Vawlei khuazakip in na rian ṭuanṭi pastor vialte an lung a zur dih, thla in campiak. Na nupi le na fale kongah na lungre. Hei in na sia herh hlah. Vawlei khuazakip ah na miphun hawi na unau tampi kan um ti kha van chim ka duh fawn. Na neh nang ai dawh. Na tuanbia ai dawh. Ram le miphun caah thih nun ngamh in na cawl. Hawi nih hetchet tiah ken kip lo ka kip lo ah zeitindah khua kan sak lai kan ti lio ah innkang meiṭet a um ah ruak vui a hauh ah COVID zawtnak kan ṭih an ti lio ah ṭih lo bakin nunnak na pek i na miphun caah a si khawh chung in nai pe i caan tawite vawlei na hman chungah na nun hi ai dawh tuk hringhran i na miphun hawi na u na nau nih na neh hnu hi kan van zulh la ti kha nangmah sinah cah ka van in duh ve mi si. Cu lawng si lo, nihin ni ah kan theih dih bantukin kan miphun chungah Thantlang khualipi ah hi tluk hin kan uhnak kan tong ngaihchia in kan um kan nu le kan pa kan pi le kan pu kan u le kan nau hna hmunkip ka kip ah i ṭhek in nan khua nan sa hi kan lungput hi ai dawh tukmi lungput a si tiah kei cu ka hmuh. Zeicah ti si ahcun zalonnak timi hi a sawsawh in ngah khawh a si lo, a fawi te lo tiah kan chim lengmang kan theih lengmang mi si. Nihin ni ah kan nunnak kan pastor tiang nih a nunnak a thap i kan nunnak tiang kan thap i kan inn le kan lo tiang kan thap i hmun kip ka kip ah a herh ning in a herh caan ah khua kan sa hna. Hi vialte kan i pekchanhmi hi a lakka si lai lo ti zong kha van chim ka duh fawn. Cun hmunkip kakip i ai ṭhetmi nu le pa, u le nau hna, atu lio te ahcun nan har ko lai, i hnek ta rih ko u, i hnek rih ko u. A rauh hlan te ah Sui Thantlang timi taktak cu a dir ṭhan la ti kha van chim ka duh. Vulei khuazakip ah, vulei killi ah na te na fa kan khat cang. Tu hi vulei killi khuasami kan miphun hawi zong kan biartung kan leh caan a si. Tuchun tuzaan ah hin pasal a hi dirhmun ceu ah maw a hi zong rual nih cun an kan tuah lai. Kan biartung let hna usih. A caan a za. Kan miphun hi a sawsawh kan si lo. Pathian ai bochanmi kan si. Tutan kan tonmi thil ah kan pastor nih a nunnak a pek i kan inn lo vialte a kaang kan ti nain kan biakmi kan Pathian le miphun hawi nih na phu kan in hlam hrimhrim lai ti kha tutan ah van chim ka duh ve mi si. A rau lai lo. Rak in hek rih u, rak tuar ve rih ko u, zei kan ti hnga? A caan a rauh hlan te ah Sui Thantlang taktak a min taktak a sining takin Thantlang khuapi a dir ṭhan lai ti kha hika ah vau rawng in kan van in cah hna i kan biak Pathian nih kan huppheng cio seh, kan umnak cio ah kan miphun caah atu ah nunnak a thap cuahmah mi hna, hetchet tiah ramtang ah khua a sami hna, CDF hna, CNA hna, miphun caah nunnak a pe cuahmah mi hna, thla kan in campiak hna, nan hnu tein kan in dirpi peng hna, nan lungre thei hlah u. Pathian nih teinak a kan pek lai. A rau lai lo. Pathian nih kan phu a kan hlampiak lai ti kha thazaang tawm te van pek pah in cu vial cu ka van chim khawh mi siseh. Pu Bawi Uk Thang ka tampi kai lawm. Si, kan i lawm taktak. Si, mitthli he, hacang rial bu he, kan chimmi bia hi uh, sawsawh a si lai lo. Pasal patling nih ruah ciammam in atu bantukin kan chim kan relmi hi a taktak a tling te lai. A taktak na tling te lai, a sawsawh si lai lo ti kha kan bia mual an nei. Kan i lawm. Le tu zong hika hin kanmah Vaurawng team lei in um, Pu Cung Thawng na rung um bia van kan chim ve ding ka van sawm. Eh, Dr. Boy, ka lawm. Ah, kan hawile nih bia ṭha ṭha nan bang kan chimh. Kan i lawm tuk. Atu lio caan ah hin biachim a har ngai, thinlung a fak tuk i biachim a har ngai. Zeiti hoih i van chim ding zong khi kan i harh ngai cio. Ho zong kha nan i harh cio ko lai ti kha ka ruah ve. Hi kan lungfak ti pinah khin a chim zia khi kan thiam ti lo. I sihmanhsehlaw tlawmpal te kan Chin miphun nih ka chim kei ka chim tan pah tawn i kan Chin miphun nih tlawmpal te thazaang laknak bantuk i van ruah chih van ruat chih hna usih ti ka duhmi cu Kachin ram le Shan ram ah khin atu bantukin khua khanghpiak in fakpi hremnak tuar pe in nu kan an nungak ṭhaṭha pawl tlaihhrem piak in kum 60 leng kar a rak hlang cangmi a bik in Kachin ram le Shan ram khin si. Hi kannih Chin miphun hi keimah ka theih chung ahcun atu bantuk tiang lawmmam hi cu kan tong rih in ka thei lo. Zeimawzat cu kan rak tong ve ko nain hi tiang lawmmam hi kan tong rih lo. Atu hi fak ngai in kan miphun nih kan van tuar lio caan si. Hi a zei khom zei si ah kanmah duhthim a si ti lo i anmah ralhrang hna nih an kan tuahtomi a si cang i kan nunnak zong an kan lak, kan neihchiah, kan inn le kan lo, kan saṭhil kan arva tiangin an duh paoh in hitin an kan tuahpiak ko i hnu ah a kir thiam ding kan si ti lo. Kan Chin miphun hmai dah ti lo ahcun hnu lei ah kir awk a ṭhami kan si ti lo. Hi ralhrang hna hi zeitindah kan tei khawh hna lai ti dah ti lawnglawng khi kannih nih kan i suai khawhmi cu si i Pathian sinah fakpi in thlacam buin kar kan hlang hna lai i teinak tei caan Bawipa nih a caan a za cang tiah atu lio i kan mitthli hna le kan lung a fahnak vialte hi lunglawmhnak ah kan thlen caan a phan te lai. Bawipa nih caan le nikhua a kan siampiakmi a um hrimhrim. Harnak tuar hmasa loin ṭhatnak le lawmhnak zong hi hmuh khawh a rak si ve lo bantukin atu bantuk i kan tonmi Pu Nunuk Cung nih a van chim bangin kan hmunhma le kan inn le kan lo a chuahtakmi kan Chin miphun hawi le vialte hna Bawipa nih khua an khan piakmi cu kan thei thlu lo sihmanhsehlaw ram ṭha ah rianṭuan kho dingin Bawipa nih mi tampi an rak kan thlah cia cang i ei lo ding lo in kan i chia hna lai lo ti kha tawite ka van chim ta duh ve mi si Dr. Boy ka lawm. Si, Pu Cung Thawng, kan i lawm tuk. Kan lungfahnak vialte a sawsawh a si lai lo. Kan umpi sawsawh lai lo. Tu hi ṭan kan la cuahmah ko. Phuhlamnak hnga ding, teinak hnga ding ah kar kan hlang cuahmah ko. Kan Thantlang nih a tuarmi hi kan philh hrimhrim lai lo. Kan Pu Van Kung Ling, Australian Pu Van Kung Ling kanmah Vaurawng team update tu awk na neih mi um sisi le van kan tuah piak chih law te law cucun na lung um bia man chim ve ding ka van sawm. Tampi kai lawm. Tuchun hi update ding ka nei lo. Ning ani lei tu ah khan kan tuah te lai. I ka lung um bia September ni 18 thonghnih le kum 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 21 cu philh awk a ṭha ti lomi ni philh sual awk zong a ṭha ti lomi ni a si. Tuzan ah hika hmun in kan chim tikah myode dang a simi kan u kan nau hna nih phundang in kan ruahpiak loin tuzan cu Thlantlang khuapi nih a tonmi kong deuh kha hmaithlak in chim a si caah phundang in kan bia rak kan ruahpi piak hmin hlah u ti kha kan nawl hmasa hna. Tutan Thlantlang ah kan tonmi, Lungler ah kan tonmi kan sining vialte chim hau loin theih dih a si. Kan tar hna, kan ngandam lo hna. Laimi cu kan nu le kan pa in ruak suannak ah tiah a ṭhan lo in inn le lo a dirhmi kan si. Mi inn hlan um hmanh a celh lomi miphun kan si. A chiat ah a ṭhat ah kan si khawh chung in ka ruak suannak tal ah tiah inn le lo ai rianhmi miphun kan si. Lungler ah kha bantukin thil a can tikah kan pa Ṭial Hnem pa ṭai in dot hnih le dot thum in ai rianh i sihmanhsehlaw hi Kawl ralhrang hna ruangah a inn cu chuahtak in lothlam ah a nunnak a liam. Nizan ah Thlantlang khuapi um awk a ṭhat lo tikah a khuate ah lamnai ah kal si. Tunai ah Pu Za Bik nih a chim bang a pa zong lamhla sang ka phan kho lai lo, lampi ah ka thi ko lai cu te tiah tlaitawn ah lamnai tu ah khan ṭhialkam pi si. Nizan ah Thlantlang in inn le lo he tla ṭhepṭhup in khua a sami tleicia min hnin a pa Hriangkhan lei an zamnak ah a nunnak a vung liam. Ruah lo tuk in Hriangkhan ah a lu ai phum. Kan tarnu kan tarpa hna hi thlankhur a neih lei an si. Anmah caah zeihmanh ṭih awk an nei ti lo. Sihmanhsehlaw an nun chung an mit au chungah an tu le an fa hna tu zawn ruah ah ulok chong vansang in khua a sami hna an si. An inn le an lo te ah ruak te hmanh i suang thiam lo le i hum thiam lo in hiti dirhmun kan phak tikah thinlung nih a celh lo. Thlantlang khuapi cu cawr a cuang, meikhu cawr a cuang. Celh ding a si lo. Sihmanhseh ka hmai ah an chim cang bang zeitluk hmanh va kaang dih va ut selaw Thlantlang nih a hrinsor vialte kan ut lo kan kaang lo kan thinlung a thi lo a rau lai lo. Nihin bawkte a kaangmi kha thaizing ah cun ṭaih inn ah ai cang te lai. Thlantlang na tha chia hlah. Kan Pathian le kannih karlak ah palai a kan ṭuanpiaktu vawlei ah kan Pathian kan pastor te Khrihfabu cio kan pastor te khi midang nih nan hmuh hngan ah cum beng in um hna selaw thih a ngamh ding lawng te kan si. Cu kan pastor cu an kan thah piak. Hi an kan thah piakmi kan pastor hi thisen lei in cun keimah ka naute si. Nain nihin ni ah hin ka nau ka fa sinak in ka ngaih a chia lo. Lai miphun ka sinak in ka celh lo ka ngaih a chiat tu si. Nihin ah Thantlang khuapi lawng si loin Laimi pumpuluk khuaza vanrang tang a ummi vialte kan mitthli a tla ko. Kan ngaih a chia ko. Sihmanhsehlaw ka bia tawn bang a ṭah tu ṭap hlah usih. Kan hacang tu i rial ko usih. Thlantlang khualuh lai ah kan rum lo nain kan i nuam ko tiah ca an tar. Thlantlang khualuh lai ah kan rum lo nain ai nuammi khua kan sifah zongah ai lawmmi khua ai nuammi khua kha nihin ahcun kan rum pah cang kan ti vial ah dam bang kan dai. Zei ruangah sihmanhseh thaizing ah ai remh ṭhan lai. Inn le lo cu an kan tei lai nain minung kan thinlung put an kan tei lo chung paohpaoh cu kan khua le kan ram kan remh ṭhan lai. Thaizing ah a tleu in kan tleuter ṭhan lai. Kan tei hrimhrim lai. Dothlennak kan tei lai. A hlan ahcun ka rak ti. CNF kan bawi, kan chairman Zoe Zing Cung nih a chimmi ka ban khattelei in ka cik si ahcun khattelei in ka doh lai. A pahnih in an ka cik si ahcun ka ke in ka doh lai. Ka ke an ka cik a si si le ka thinlung le ka hmurka in ka doh lai timi a bia kha. Nihin ni ah kan kut thei an kan cik. Sihmanhseh kan dothlennak kan tei lai. Kutzung pahnih in kan doh ṭhan lai. A kaam ding kan um lo. Biakkolh na ngaihchia hlah. Na miphun na khua kan kaam lai lo. A donghnak te ah biakkolh bia kan cah ta lai. Ka naupa. Na fale cu lo za lo in na kaltak hna nain na nun nih a cawnpiak hna cang hna caah cawnpiak hau khi an si ti lai lo. Na nunnak nih a cawnpiak hna caah a cawnpiak na nunnak in na cawnpiak dih cang hna an lung a fim dih cang na liam sia herh hlah. Kan tei hrimhrim lai. Kai lawm, boy. Lawm tuk. Tuzan ah hin biachim a har a har ngaingai. Kan thinlung ummi taktak hi kan hmurka ai tlum lo i kan mithmai zong ai tlum lo i biachim a har ngaingai. I minung kan si. Minung kan sinak hi a lang ko. I Thantlang nih thil a tonmi kan khua kan ram kan inn kan lo kan saṭil kan arva tiang nih an tuarmi thil hi kan tuar ko. Tuar lo ṭha lo kan tuar ko. Asinain kan tuar sawhsawh lai lo. Kan tuar sawhsawh hrimhrim lai lo. Atu zongah kan um sawhsawh hrimhrim lo. I kan tonmi thil vialte hi atu vaurawng zun thil tlang kan i tar i vaurawng dothlennak vaurawng dothlennak i kan tuarmi thil vialte fahnak vialte lungfahnak vialte hi alak kan si ter lai lo. A lak kan siter lai lo. A lak kan siter lai lo. Hihi teinak a chuahpi khotu, teinak tiang a kan phakpi khotu thilri ah kan canter lai timi tlang ai tar i kan kuttum hi kan thantar ti hi kei ka bia le ka hla si ve. Ka kuttum hi ka thantar siseh tu bantuk hi kan thinhannak kan lungfahnak vialte hi kan thantar ah i tar usih law hi teinak tiang hi hi bantuk uknak ṭhalo uknak chiahru he chan rel lengmang ding hi a si kho ti lo. Generation Z pawl nih an kan hruai i hi tiang an kan phakpi cang. An kan phakpi lawlaw cang. Hi hi a dong tiang kan kan kal lawlaw lo si ahcun hika kan chim lengmang mi nun hi vawlei cungah hin hi bantuk chanchia chung i khua caan va rel lengmang ve ding hi zeihme a ṭhahnem nung va nung rih u si law ningzak ka pe si cang ko lai cu ti kha kan bia le kan hla si cang i cucaah cun teinak tiang hi kan lungfahnak vialte kan pastor ṭha ṭha hna atu bantuk an kan tuah to piak mi kan inn kan lo mah thazaang te he kan sak ve mi mitthlam kan cuanter kan lung a len tawnnak kan inn kan lo te hna ka bantuk in an kan khangh piak mi te hna a sawsawh a si hrimhrim lai lo. Kan lungfahnak vialte, kan chim kan phuanmi vialte mitthli rialti bang zur in atu bantuk kan tuar in mi vialte hi a sawsawh a si hrimhrim lai lo. Vaurong zuan thil, vaurong zuan thil a taktak in teinak ṭhawnnak thazaang a cang hrimhrim lai timi hi tucaan hi hika vaurong nong nih kan van langhter kan van langhter mi a si i si kan caan kha a van kal pah a van dih pah cuahmah cang i kanmah lakah van chim ta duh rihmi kan um maw asiloah khakha biacah siseh van van chim hratmi siseh mah khakha kan um si ahcun aho ho ti lo khan caan ka van on ta lai. A tlai pah zuahmah caah khan kan caan ka donghnak kan phan cang ko. Ka van sawm hna, aho ho ti lo ka van sawm ta rih ko hna. A bik nih khan tlawmpal in van kan peh piak seh law. Eh. A bik a si ahcun nang kha Thantlang Thantlang kokek cem hei ti ko si law ramleng ummi ah kan in bochanmi zong si bantukin donghnak biacah tawi tein van kan chim piak la cucun tuzan kan biaruahnak si kan donghter kho lai. Si. Caan na ka pek ṭhan ca tampi kai lawm. I si tuzan kan biaruahnak kha Thantlang lei kam focus in tuah si tiah ruahmi si. Pu Van Kung Ling zong nih khan van chim cang le ngaitu zong nih nan van theihthiam la ti zumhnak ka nei. Le kan pa le tampi van sawm an si nain tuzan hi nithum zan zong si. A bik in Khrihfabu lei ah kan pastor te pawl kha rian neih dih caah khan an i tel kho hna lo le kanmah vial nih kan van ti kan van chimmi kha si kaw kan chim khawh tawk te kha kha vial kha si i sihmanhsehlaw kan chim duhmi kha a tam ngai le kan duh ning kan chim kho lo. Dr. Bo Thang zong nih van chim bantuk khan kan ruahmi kha kan hmurka nih chim kho lo. Kha dirhmun ah kan dir lio si le nan kan theihthiam lai ti zumhnak ka nei. I Thantlang khua cu a lawng ko. A lawng ko. Sihmanhsehlaw hlanlio nak in kan lungthin a cawl deuh. Mi vialte kan i biatak deuh. Atu ah khan biachimtu dang man chim lengmang le mah chung in chim lengmang mi vialte khan Thantlang khua ser ṭhannak ding caah thil thar ai, ai thok si. Kan nunnak a liammi kan ngaihchiat tuk. Sia Biak Kual hi ru bak i kan chiahmi si. Kan i uanthlar tukmi. A chung le kong ruah hin ngaihchia tuk. Sihmanhsehlaw Bawipa nih caan ṭha kan pek ko la. Zumtu kan si i Bawipa nih caan ṭha kan pek peng. Caan ṭha kan pek peng. Ṭha chin lengmang ser kan duh. Cu lam cu a kan onh cuahmah ko. Ramleng ah Thantlang mi vialte, Thantlang peng mi vialte a thong tam tuk kan um. Kan zapi te hna kan i rial. Cucaah cun nan ngaihchia hlah u. Kan zapi te kan dirṭi hna lai. Kanmah lawng si lo atu kan chim tikah Laitlang ummi vialte, kan hawile vialte nih a kan ngaihchiatpi dih. Kan zapi te hmunkhat ah kan ṭangṭi dih. Ngaihchiatnak lawng te kan zapi te hmunkhat ah kan ṭangṭi lai i hi ralhrang hi cu a rau la lo. A hmaan ti lomi, a dik ti lomi, a kal kho ti lomi an si. Vawlei cungah khoika hmanh a tlum ti lomi an si. Rau la lo. A donghnak ahcun laireltu kan si lai i tutan harsatnak nih a chuahpimi ah hin hlanlio i kan hmuhton balmi democracy sawh bantuk ka si lo. Kanmah te uknak ram kha kan phan cang la, a rau ti la lo. Mah te cu hlan kan um bal lo cu kan hnulei ram zong democracy ram ka si kan ti i ukmi lo kan si cu chief minister kan i thim kho lo cu kan vuanci zong zei ana hmanh nei lo cu kha bantuk kan si ti la lo. Khannak thil ṭha deuh a chuahnak ding caah khan kan intuarmi hi cu vawlei cung ah hi bantuk intuar cio si mi Pathian zummi vialte zong intuar cio mi si. Sihmanhsehlaw Pathian nih lam kan on piak i kha chuahnak ding caah khan tu hi lam ai on lio si. Tuzah cun van i hnem kho ko rih usih, van i zuam kho ko rih usih. A bik in hrem ai tlaihmi hna kan fa kan nau le kan unau pawl vialte nan tha ṭhawng ko seh. Pathian nih kan umpi, Pathian nih kan dirpi. A rauh hlan ah te kan hmuh hrimhrim ko la. A let ṭha kan hmuh ko la timi kha. Cu lawng si lo kanmah lawng si lo atu ah ka van telh duhmi pakhat cu Baptist World Alliance zong nih khan caan chuah Sia Biak Kulh Pathian kong ah ṭha tein fianhnak tuah u. Thantlang innkang mi vialte ralkap nih nan sak dih lai tiah khan an ti hna. Atu cung le tampi an kai i an van chim lengmang cang tuan deuh ka chimmi nih nan sung zatlaknak vialte ahohmanh nih kan philh kho lo. Pathian tu nih kan bawm ko seh, kan zapi tein kan ṭang lai i khanak ṭha chinchin in nikhat khat ah thantlang khua kan sersiam ṭhan lai ti kha a donghnak ah van chim ṭhan duhmi si. Tampi ka lawm. Si, kan i lawm tuk. Si tuzan Vaurong min in Vaurong nih atu kan ton cuahmah mi Thantlang nih thil ton cuahmah mi cungcang ah kan lungum bia kan chim phuannak program hi a si i cu ahcun hika ah kan pale hika Thantlang lei hruaitu deuh a simi hna zong kan sawmmi hna a si i tuzan i kan bia a rak kan ngaihpiaktu nan dihlak cung kan i lawm i cucun hika kan pale hika kan hawile nan cung zongah kan i lawm tuk hringhran ti zong kha donghnak van chim ka van duh i cucun hika hin Congthia in Cung Uk Thawng dollar na van kan kuatmi thongkhat kha kan kan hmuh. Cun Pu Sui Thawng, Sui Thawng ti lawng kha a lang i Zeli ah khan thongkhat le zanga na kuatmi kha a lut i a rak phan i message dang ka hmu kho rih lo le Friday zan ah khan ka hrelmi kha ka van chim phuan thlu lomi kan kan Bawi Nawl Thang Ramthlo khua na thawhmi zong kha ka van thanh chih te lai kha kha kan rak hmuh ko hna i tlamtling deuh in Friday night ah khin kan van thanh te lai ti khan van chim ko ning law le nan chawva nan na chuahmi hi Varong team nih kan au hnawh chan cem cu si mah hi a herh cemmi a si ko ca mah hi lo cun dothlennak hi kan tei lai ti au sawsawh in ai tei kho ding si lo le chun mangman le saduhthah sawsawh in ai tei kho mi si lo bia ṭha ṭha i hro i ciar zong ai tei kho ding si lo ram chungah an nunnak an pek an thisen a luang ramleng mi kan chawva kan thap ve hrimhrim a hau hi lo lam dang he um lo thil dang hi cu thazaang cu an si nain a taktak ahcun hi tha teinak taktak a kan pe khotu a kan promise tu bia a kan kamhtu cu chawva le ramchung lei i an i pekchanhnak lawnglawng a si caah in hi zawn ah hin i bur viar hna thazaang chuah rih ko hna usih ti kha donghnak zong ka van chim duhmi si i chawva thazaang rak chuahmi nan cungah zongah kan i lawm tuk hringhran Thantlang khua, Thantlang kan kan in philh lai lo. Cucun hika kan van chimmi bia vialte hi a lak an si lai lo. Vaurawng zun thil kan tlang aunak zong hi a lak a si lai lo. Nan dihlak cung kan i lawm. Cu vial cu cuzan kan caan hmannak a si lai. Nan dihlak in mang ṭha ṭha hna u.